Pembelajaran tatap muka suba mulai di Gianyar. Sing ada masalah ané berarti. Makejang suba nerapang protokol kesehatan. Kepala Dinas Pendidikan Gianyar I Wayan Suratnya, dugas Kamis 23 September nyelasang, PTM suba majalan lancar. Cuma ada masih masalah cenik unduk adaptasi muridé ané suba biasa melajah daring. Ia ngorang pas mulai PTM, ada murid kelas 1 SD ané sigsigan ngeling. Ené ulian tumbén melajah di sekolah. Apa buin suba ataun melajah daring. Apang harus buin biasa masuk ke sekolah, Suratnya mastiang makejang muridé kondisiné seger oger uling mara mulai PTM. Apa buin PTM di Gianyar anak dukunga gati ajak reraman muridé. Kéto masih persyaratané milu PTM suba setujuina tekén reraman muridé. Suratnya nundén apanga sekolahé seken-seken nerapang protokol kesehatan. Ajak nyiagayang petugas pemantau prokes. Tim Bali Express ngelaporang.